Kaj ti tamo? Ja, kugat tam ni igrača, veš. Ne. Ko ti pokažem? Da na te vidim, kugat. Samo veš, moraš se malo pripraviti. Da na probam, če tamo. Probaš? Pa kaj ti? Evo, izvoli. Kaj gremo v bunker? Gremo malo, da malo pa tejska. Look at that. Le zijn hlaatje. This clothes gonna make me act up. Ja. Veš kaj mislim? Mag dan met die paarden die friko. Ej, space the one. Space the one, ta boljša stvar. Prgaš pa rahustone, prgaš pa nas nime, još ko mislim, zdravo. Igra! Igra! Nič. Igra! Igra! Ja, dođi sam. Doće. Ja, nič, puštimo ih. Gremo čist levo. Desno, ne? Od desno, no ja. Ja, se to sem da vedel. Zdaj še že gledaj špilno, imaš kako dolgo rablje, tudi prej. Čist levo gor? Je levo. Aha. Tam spustite jih, da treba bliže. Če nič ne vodim. Da se dere na hvala, ponavno. Polivi še kar grejo. Polivi pušajo. Ko jih fuka. Sam če me metek drugo, go. Zviš, da ga pušti. Sem zdaj, da je od zgora tukaj vrletilo. Se premetne, streljaj, ko jem. Streljaj. Leva premik. Znaš? Lek prem te? Okej. Sekundi si tu nema. Ko si me tak. Skakljal. Nisem bolj ga covera, da bi to. Hito, je? Hito, da je. Pa veš kak, si bi koga tako gor odvrla, od pola gor. Oči gor! A vidim gale enga, vidi ka. Hit, hit! Ja! Medik! Ja! Bro, stoj, bro. Kurba, od gora me poknaj. Hit. Bravo. Medik. Ok, gremo, gremo, gremo.
Ja, medik! Dva hit zadaj. Medik, ej, alo, ej! Tu sem hitan! Pardon, mislim si to, že veš? Gre. Ja, dva sta hit. Mam ga zdaj tu gor. Oči tam za leve. Strala, ha? Levo v grabni, mali, pazi v grabni. Vam za Jane, za kje je? Tu nad zgrobom. Imaš tam Jane za vgrobni. Hit! Se ne izvijo kamor, da te ima mene. Vid, koliko metkov si ti na meni sprašal? Ne vam, pa kak to nič ne truhlo, mi zna jasno. Tiste, ki imate radi kriminal, ste še mladi, rajš ne nosite zraven orožja, ki ga ne mislite uporabit. Ne hodite v banko z masko, če tam nočeš nič ukradit. Tučki vi vas pustijo, če ne morajo te ovadit. Moš napadit, z nožom telo vadit, koga pohabit. Ne govorit veliko belem, ne omenjat niti hašiš, staf ne vozit. Urara! Radenske, vulgradenske.